Национ телеуынад информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студийы Гугаты Марат, уӕ изӕр хорз. Цыбырӕй уал нӕ фӕлгӕсты. Цӕгат Ирыстоны ахуырады къабазы фарстатыл ныхас кодтой Уӕрӕсейы рухстауыны министрады. Республикӕйы районты арӕзт цӕуынц ног скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ, нывыл кӕнынц уӕлӕмхасӕн ахуырады бӕстыхӕйттӕ дӕр. Плӕнттӕ бирӕ. Амалхъомады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн ӕххуыс грантты ӕркасты архайынц йӕхи проектыл чи кусы, уыдон. Ӕххуысы бӕрц милуан сомӕй фылдӕр. Дзӕуджыхъӕу скалдта бӕрӕгбоны цӕхӕртӕ. Ног азмӕ барӕсугъд кодтой уынгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон фӕзтӕ. Цӕрджытӕн уарзон бынӕттӕ дӕр фӕзынд. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд 88 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц сси 11 306. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1443 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 612, ковидимӕ 217-ӕй. Реанимацийы ӕххуыс хъӕуы 56 адӕймаджы, аппаратты фӕрцы улӕфынц 80-ӕй. Республикон клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 764 адӕймаджы. Коронавирус рабӕрӕг 110-мӕ. Реанимацийы хайады ис 59 рынчыны. Аппараты фӕрцы дзы улӕфынц 33-йӕ. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 38 сывӕллоны, 15 та сты хистӕр кары. Ковид дзы рабӕрӕг 17 сабимӕ ӕмӕ 13 хистӕрмӕ. Хуссар Ирыстоны скъолаты кӕцыдӕр хай карантины фӕстӕ ногӕй кусын райдыдта. Ныхас цӕуы, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм нӕ ахуыр кӕнынц, уыцы скъолатыл. Ахӕм уынаффӕ рахастой оперативон штабы ӕмбырды. Хъӕппӕрис бахастой скъолаты директортӕ. Уыцы-иу рӕстӕг 15 январы онг карантины адӕргъвӕтин кодтой астӕуккаг профессионалон ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ, сывӕллӕтты уӕлӕмхасӕн ахуырады уагдӕттӕ. Уыцы хыгъдмӕ нӕ хауынц физкультурӕ ӕмӕ спорты объекттӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, октябры ӕмбисӕй Хуссар Ирыстоны скъолаты эпидемиологон уавӕр хынцгӕ райдыдтой дистанцион хуызы ахуыр кӕнын. Амалхъомады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн сарӕзтой сӕрмагонд конкурс. Ӕххуыс райсдзысты грантты хуызы. Ӕркасты дыккаг къӕпхӕн ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Грантты иумӕйаг бӕрц иу милуан ӕмӕ 700 000 сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй спайда кӕнӕн ис бизнес-проектты райрӕзты. Мадзал арӕзт у цыппӕрӕм хатт республикон бюджеты хардзӕй. Домӕнтӕ чи архайы, уыдонмӕ сты хуымӕтӕг паддзахадон регистраци, архайд республикӕйы авналӕнты ӕппынкъаддӕр афӕдзы бӕрц, Бизнесмен йӕ проектыл хи фӕрӕзтӕ схардз кӕна 50%, уыимӕ хъуамӕ хӕстӕ ма дара. Нӕ проекттӕ баст сты туризмимӕ, чысыл куыстуӕттӕ, уыимӕ ма хӕххон бынӕттимӕ баст проекттӕ. Се хсӕн Уӕллаг Ждидимӕ баст дыууӕ проекты. Нысангонд сты ацы проекттӕ архайын кӕй бон у, уыдонӕн. Кусдзыстӕм дарддӕр, уырны нӕ, ӕнтыстджын кӕй рауайдзысты. Цӕгат Ирыстоны ахуырады райрӕзтыл ӕрдзырдтой рухстауыны министрады. Ныхас кодтой ног объектты арӕзтадыл дӕр. Фыццаджыдӕр уал хъӕуы социалон-экономикон рӕзты программӕйыл бакусын, сфидар ӕй кодта Уӕрӕсейы хицауад. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны программӕйы фӕлгӕты кусынц 64 мадзалы райрӕзтыл. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты арӕзтад, ног бӕстыхӕйттӕ фӕзынд Мӕздӕджы ӕмӕ Луковская станицӕйы. 230 ӕмӕ 105 бынатӕн рӕвдауӕндӕттӕ. Сывӕллӕттӕ рады нал лӕууынц Дачный ӕмӕ Ирыхъӕуы. 1100 бынатӕн дыууӕ скъолайы фӕзынд Дзӕуджыхъӕуы, 500 ахуырдзауӕн та Мӕздӕджы. Кӕронмӕ фӕвӕййы Цӕлыччы скъолайы арӕзтад дӕр. Беслӕны йӕ хуыз скалдзӕн ног рӕвдауӕндон 230 бынатӕн. Хъызлары сабитӕн уыдзӕн дыууӕ ног скъолайы къӕсӕрӕй бахизыны фадат. Бынат дзы уыдзӕн 500 сывӕллонӕн. Уӕдӕ Чермены хъӕуы ног ахуыргӕнӕндоны партӕты уӕрхъус ӕрбаддзӕн 360 сывӕллоны. Ногиры скъола та тагъд рӕстӕджы сцалцӕг кӕндзысты. Скъолайы бӕстыхайы ахуыр кӕндзысты Михайловскӕйы дӕр. Федералон бюджетӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой скъола, рӕвдауӕндон, уыимӕ ӕвзонг техникты ӕмӕ бӕстӕзонӕгты станцӕйы арӕзтадӕн Беслӕны. Иуӕй-иу мадзӕлттӕн ма хъӕуы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ агурын. Уыцы фарстайы тыххӕй республикӕ зӕрдӕ дары профилон министрадыл. Сӕрмагондӕй хъӕуы банывыл кӕнын скъола Дур-Дуры ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзар Беслӕны. Ӕппӕт фӕрстытӕм йӕ цӕст дары республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Цӕгат Ирыстоны фӕндзай мин сывӕллонӕй фылдӕр райстой уӕлӕмхасӕн ахуырады сертификаттӕ. 28 мины дзы ныридӕгӕн спайда кодтой. 2019 азы республикӕйы национ проекты ӕххуысӕй уӕлӕмхасӕн ахуырады кусын райдыдта сӕрмагонд системӕмӕ гӕсгӕ. Ногдзинады руаджы раиртасӕн ис, сывӕллӕттӕ фылдӕр цавӕр къордты архайынц, уый. Уыимӕ ма ӕппӕт информаци ныййарджытӕн сӕ бон у сӕрмагонд сайты фенын. Сабитӕн фадат ис уӕлӕмхасӕн ахуырады программӕтӕм гӕсгӕ уӕвынӕн, куыд паддзахадон, афтӕ хи ахуыргӕнӕндӕтты дӕр. Ног системӕ хорз ахъаз у ахуырадон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад уӕлдӕр кӕнынӕн. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм, уӕлӕмхасӕн ахуырады сертификат райсын у алы сабийы бон дӕр. Хъуамӕ сыл цӕуа фондз азӕй 18 азы онг. Скъолайы хуыздӕр директоры сбӕрӕг кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны. Профессионалон дӕсныты фыццаг регионалон конкурс арӕзт у дыууӕ хайы. Фыццаг муниципалон, йӕ архайджытӕ хъуамӕ сӕххӕст кӕной ахуырадон-методикон службӕйы концепцийы тыххӕй хӕслӕвӕрд. 13 адӕймагӕй дыккаг къӕпхӕнмӕ рахиздзысты астӕй. Дарддӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕртӕ фӕлварӕны. Хъуамӕ саразой ахуыргӕнджытимӕ совет ӕмӕ ныййарджытимӕ ӕмбырд. Уыимӕ ма дзуӕппытӕ радтой Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады фӕрстытӕн. Конкурсы архайджытӕн аргъ кӕны жюри, йӕ сӕргъы Людмила Башарина, афтӕмӕй. Уый куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕркасты сӕйраг хӕс у фӕзминаг скъолаты директорты фӕлтӕрддзинад иннӕтыл апарахат кӕнын. Бацархайыны фадат ис куыд дӕсны, афтӕ ӕрыгон разамонджытӕн дӕр. Жюрийы уӕнгтӕ куыстытӕ бӕлвырд кӕнынц 10 баллы онг хыгъдӕй. Конкурсы уӕлахиздзауы схорзӕхджын кӕндзысты кады гӕххӕт ӕмӕ ӕхцайы премийӕ. Дзывгъисы фидар бахастой нӕ бӕстӕйы дыууын хуыздӕр бынӕтты хыгъдмӕ туристтӕн бабӕрӕг кӕнинаг чи сты, ахӕмты. Ӕппӕты цымыдисагдӕр ӕмӕ зындгонд чи нӕма у, уыцы рӕтты сӕрмагонд хыгъд сарӕзта уӕрӕсейаг газет. Дзывгъисы цыртдзӕвӕн Куырттаты комы ис, арӕзт у ӕхсӕз лӕгӕтӕй, фидаргонд сты дурын цӕджындзтӕй. Дзывгъисы фидар ныртӕккӕ хауы культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты иугонд федералон реестрмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ уӕрӕсейаг газеты хыгъдмӕ бахастой Кӕсӕг-Балхъар, Адыгейы, Краснодары край, Хъырым, Татарстан, Сыбыр ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионты ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдтӕ. Хӕхтӕм цӕуынвӕнд чи кӕны, уыцы туристтӕ электрон регистрацийы системӕйӕ спайда кодтой 120 хаттӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады управленийы. Балцвӕд фӕнысан кодтой туристон къордты разамонджытӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй Краснодар, Красноярск, Свердловск, Череповец, Ярославль ӕмӕ Мӕскуы. Арӕхдӕр туристтӕ цӕуынц Хъӕрмӕдон ӕмӕ Дыгургоммӕ. Бӕлцӕтты ныхӕстӕм гӕсгӕ онлайн хуызы регистраци скӕнӕн ис тагъд ӕмӕ ӕнцонӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты зӕрдыл лӕууын кӕны, балцвӕды регистраци туристты ӕдасдзинадӕн арӕзт кӕй цӕуы, уый. Бахъуаджы сын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнынӕн. Ведомствойы сайты фӕзынд сӕрмагонд сыф. Регистраци скӕныны фадат дзы ис куыд уӕрӕсейаг, афтӕ фӕсарӕйнаг туристтӕ ӕмӕ альпинисттӕн. Фӕнысан кӕнын хъӕуы, балцы рӕстӕг маршрут къорды цал адӕймаджы уыдзӕн, стӕй фӕстӕмӕ кӕд хъуамӕ сыздӕхой, уыдӕттӕ. Къорды разамонджытӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг фехъусын кӕной, фӕстӕмӕ куы сыздӕхой, уӕд агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн радгӕс къордтӕн. Регистраци скӕнӕн ис интернеты сӕрмагонд сыфмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрвитгӕйӕ. Ӕмбӕлгӕ информаци ма базонӕн ис 101 ӕмӕ 102 номыртӕм бадзургӕйӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕхӕртӕ скалдта. Горӕт срӕсугъд кодтой Ног азы бӕрӕгбонмӕ. Ирд цырӕгътӕ ӕмӕ инсталляцитӕ адӕмы цӕсты ахадынц. Уынгтӕ, ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ Терчы былгӕрон ацы аз уӕлдай рӕсугъддӕр банывыл кодтой. Бӕлвырддӕр Уазиты Зӕлинӕ радзурдзӕн. Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ, парктӕ, хидтӕ сӕ хуызы скалдтой. Се рвылбоны дарӕс раивтой алыхуызон инсталляцитӕ ӕмӕ рухсытӕй. Аив уынгтӕм кӕсгӕйӕ цӕрджытӕ цин кӕнынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног азы ӕрцыдмӕ. Сабырдзинады проспекты, Сӕрибары фӕзы, Фонтанты фӕзы изӕрыгӕтты адӕм бирӕгӕйттӕй ӕрӕмбырд вӕййынц. Ацы аз бӕрӕгбӕтты рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитӕн ис дыууын фӕзы. Се хсӕн къамисӕн бынӕттӕ ӕмӕ алыхуызон армукъатӕ. До этого мы шли, мы такое еще не видели, нам очень нравится, и очень много людей приходит сюда. Снега много, красиво украсили все. Мне очень понравилось. Я была во Франции недавно. Даже там нет такой красоты, как здесь. Я там во многих местах была, но такую красоту, честно говоря, там не видела. Мне очень нравится оформление этого города. Рӕсугъд бынӕттӕ кӕд бирӕ сты, уӕддӕр горӕты цӕрджытӕн фӕзынд уарзондӕр фӕзтӕ. Уӕдӕ бӕрӕгбоны заз бӕлӕстӕ дӕр горӕты сты цалдӕр. Ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр кӕй сӕвзӕрд, уымӕ гӕсгӕ ацы аз Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг заз бӕлас кадджын уавӕры нӕ байгом кодтой. Тагъд рӕстӕджы зазбӕлас фӕзындзӕн Ленины фӕзы. Сабырдзинады проспекты ацы аз ӕвӕрд уыдзӕн дыууӕ зазбӕласы. Саив сӕ кодтам алы хуызы. Се ппӕт зазбӕлӕстӕ дӕр ис фенын. Тынг рӕсугъд сты. Ацы аз зазбӕлас кадджын уавӕры гом кӕнынмӕ нӕ хъавӕм. Сабырдзинады фӕзы, Сӕрибары фӕзы адӕмӕн сӕ бон у мӕйы дӕргъы сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитын. Фендзысты бӕрӕгбонмӕ арӕзт концерттӕ, сӕ бон ӕрмукъаты самал кӕнын уыдзӕн зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ацы аз горӕт срӕсугъд кодтой ног хуызы. Хетӕгкаты Къостайы номыл паркы бӕрӕгбонӕн снысан кодтой стыр фӕз. Уым йӕ ног хӕдзары дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн Митын Дада дӕр. Алыхуызон аив рухсыты бынмӕ дзы фадат уыдзӕн къамтӕ исынӕн дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Аивадуарзджытӕн йӕ дуӕрттӕ фыццаг хатт байгом кодта Алайнаг гимназы театр. Схуыдтой йӕ «Аллон». Ӕрыгон артисттӕ ӕмӕ сӕ аивадон разамонджыты руаджы иронау дзырдтой Антон Чеховы хъайтарты. Зындгонд фыссӕджы райгуырды 160 азмӕ театралон къорд бацӕттӕ кодта спектакль йӕ радзырдмӕ гӕсгӕ. Сӕйраг фӕлгонцтӕ дзы раргом кодтой райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Театр «Аллон»-ы премьерӕ бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Стыр фӕнды пол ахуыссын ӕмӕ гыццыл фӕлвынӕй ауӕвын. Фӕнай. Спектаклы архайджытӕ цыппӕрӕм къласы ахуырдзаутӕ сӕхи цӕттӕ кодтой афӕдзӕй фылдӕр. Алы фӕлгонцыл дӕр бакуыстой бӕстонӕй. Чысыл артистты ныфс ис, спектакль театрдзауты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, уымӕй. Сабитӕ йӕ роль алчидӕр зоны. Мах хъазӕм фынтӕй. Ӕз хъазын хӕдзары хицау дӕн ӕз. Мах та дыууӕйӕ стӕм дыууӕ чызджы, кӕцы кусгӕ кодтой мӕнӕ ацы сылгоймагӕн. Хуыссӕг ма ахсы. Афтӕ хуыйны спектакль. Ӕвдыст дзы цӕуы чысыл чызг Варяйы зын цард. Хӕдзары уаргъ йе уӕхсчытыл ӕрынцад. Гыццылӕй ӕрбадын дӕр бӕргӕ фӕнды, хуыссӕг дӕр ӕй ахсы, Фӕлӕ йӕ нырма хъӕуы картоф бастъигъын, дуканимӕ ауайын, сывӕллоны аузын ӕмӕ хицауы дзабыртӕ асӕрфын. Ӕппӕты зындӕр у ацы арф къалосы сӕр атъыссын ӕмӕ гыццыл фӕлвынӕй алӕвын. Антон Чеховы хъайтартӕ иронау сдзырдтой республикӕйы сгуыхт артисткӕ, ирон театры актрисӕ ӕмӕ режиссер Ӕлхъацаты Мадинӕйы руаджы. Уый у Алайнаг гимназы театралон къорды разамонӕг. Радзырд ратӕлмац кодтой журнал «Ногдзау» рауагъды редактор Сӕлбиты Дианӕимӕ иумӕ. Ӕлхъацаты Мадинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй скъоладзаутимӕ раздӕр дӕр сценӕйыл ӕвӕрдтой аргъӕуттӕ, уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ, фӕлӕ спектакль «Хуыссӕгмӕ ахсы» у сӕ фыццаг стыр куыст. Бакастыстӕм уацмыс мӕ сӕ бафарстон, цӕуыл у ацы уацмыс. Ӕвзарын ӕй райдыдтам, йӕ алы ныхас дӕр ын ӕвзӕрстам, цӕмӕн уый афтӕ цӕмӕ дары йӕхи, цы хабӕрттӕ дзы рцыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдоныл архайдтам. Мӕнӕ театры куыд фӕдзурынц, куыд фӕкусӕм разбор, разбор пьесы, зӕгъгӕ, афтӕ ам дӕр. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттимӕ дӕр ӕз сӕ нӕ дих кӕнын, сывӕллон у, артист у, уыимӕ куыд кусыс, сывӕллонимӕ дӕр афтӕ. Тынг хорз ӕмбарынц. Иууылдӕр дзырдтой иу хъӕлӕсӕй Варяйӕн йӕ уӕззау уавӕрты тыххӕй, йӕ уӕззау царды тыххӕй, йӕ уӕззау хъысмӕты тыххӕй кӕй у, уый. Алайнаг гимназы уӕлӕмхасӕн ахуырадмӕ здахынц уӕлдай ӕргом. Ныртӕккӕ дзы ис 14 къорды, се хсӕн аивадон, техникон, музыкалон, литературон ӕмӕ спортивон. Къордты сӕйрагдӕр у сывӕллӕттӕ иронау кӕй дзурынц, уый. Гимназы разамонӕг Цӕразонты Мӕдинӕ куыд загъта, афтӕмӕй йын тынг ӕхсызгон у, ныр сын сӕхи театралон къорд кӕй ис, уый. Раст зӕгъгӕйӕ, театралон аивад, ӕвӕццӕгӕн мӕ мӕнӕ арф зӕрдӕмӕ чи ныхъхъары, ахӕм аивады хуыз у. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн мӕ уыцы зӕрдиагӕй куыст уый тыххӕй айстой. Зӕрдӕргъӕвдӕй, ӕнтыстджынӕй ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, ацы фыццаг къахдзӕф дарддӕр бӕрзонд ӕмӕ уӕрӕх кӕй ахӕсдзӕни, уый. Спектакль ацыд санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Залы сабитӕ бадтысты иу бадӕн бынат се хсӕн цух афтӕмӕй. Театр Аллонмӕ ис бирӕ пълӕнттӕ. Сӕ аивадуарзджытӕн цӕттӕ кӕнынц ног спектакль «Аргъау Чиполлино иронау». Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕмон кӕфтыты паддзахадон академион ансамбль «Алан» аивадуарзджытӕн радон хатт лӕвар кӕны йӕ курдиаты тых. Ирон театры уӕрӕх залы къух бакӕнӕн нӕй. Сценӕйыл фӕлтӕрдджын артисттӕ ӕвдисынц сӕ алӕмӕты курдиат. Бацӕттӕ кодтой 16 кафты, уыимӕ ма хореографион ног уацмыстӕ дӕр. Ансамблы разамонӕг Тедеты Руслан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ансамбльмӕ фидӕнмӕ ис бирӕ пълӕнттӕ. Фӕнд кӕнынц бацархайын алыхуызон фестивальтӕ ӕмӕ ӕркастыты. Уыимӕ ма гастрольты ацӕуын канд нӕ бӕстӕйы горӕттӕм нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕм дӕр. Мадзал сарӕзтой ӕппӕт санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Адӕм залы бадтысты иу бадӕн бынат цухӕй. Се ппӕт дӕр байуӕрстой маскӕтӕ. Артистӕн куы загътон, концерт нӕм уыдзӕни декабры, зӕгъгӕ, уӕд ахӕм цин кодтой, ахӕм цин. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ къорд ансамбль нӕ концерттӕй нӕй. Ӕртӕ мӕйы размӕ загътам, концерт уыдзӕни, уӕдӕй ӕмӕ алы бон дӕр чи мӕ куы ӕрбацӕуы, чи ӕрбацӕуы, концерт уыдзӕни, стӕй уыдзӕни, стӕй зӕгъстӕм билеттӕ нал уыдзӕни. Афтӕ гуырысхо кодтой иууылдӕр, ӕз афтӕ гуырысхо ма кӕнут, концерт дӕр уыдзӕни, зритель дӕр уыдзӕни. Ӕз Аланы концерт уже дӕн сыппӕрӕм хатт. Ма афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ сӕ ӕмӕ мӕ фӕнды мӕ хиуӕтты дӕр ма, мӕ хиуӕтты сывӕллӕтты дӕр ма, сывӕллон хъуамӕ схъомыл уа концертыты мӕ театрты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ низут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.